Oh, sina. Tago-taguan ah. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Tayo'y maglaro ng tago-taguan. 1, 2, peekaboo! Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Tayo'y maglaro ng tago-taguan. Peekaboo! Isa pa? Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Tayo'y maglaro ng tago-taguan. Peekaboo! Ikaw wala hambal, ikaw. Tagot. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Tayo'y mag-peekaboo! Peekaboo! Where is Mimi? Where is Mimi? Peekaboo! Where is Mimi? Peekaboo! Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Tayo'y maglaro ng tago-taguan. Frog. Sino frog? Frog. Frog. Dinong frog. Dinong frog. Chicken. Come here, chicken. Chicken. Oh. Frog. Dinong frog? Nanago ang frog. Nanago. Ano to? Ano to? Ano to? Yun ang frog na. Why the frog ah? Why frog ah? Yun ang frog. Why frog ah? Yun ang frog na. Yun ang frog. Diin? Wala frog ah? Why frog ah? Wala frog ah? Hi. What's your name? Sino guwapa? Inday. Inday. Sabi ko si Mimi ang guwapa. What's your name? Misha Faith Baldoza. What's your name? Misha Faith Baldoza. What's your name? Misha Faith. What's your name? Misha Faith.
Agay. Baldoza. Baldoza. Leg. Hmm? To. Ano? To. Ang sipon mo, trapoy. To. Misha Faith. Dula. Baldoza. Dugasa. Siya, adugayan. Layang. Ano? Layang. Hmm? Layang. What? Ano? No. Ano to? Ay, frog? Misha Faith, what's your name? Hala, ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Titan. Chicken. Abi ko frog. Titan. Down. Sit down. Titan. Down. Chicken, sit down. Hindi na yan mag-sit down ang chicken. Chicken. Ay. Ay. Chicken. Hi, chicken. Tapa. Hmm? Ano? Stop na, stop. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Tutoy ta. Tol-tol? Ka! Ubo ah. Dab dab. Dab dab. Love you, anay. Love you. Tay. Love you. Dagdag. Wow, nakaroon sa chicken. Oh, chicken oh. Wow, sa chicken ah. Bye-bye. Tama na, ne? Tama Mm. na.